şerifiñiz hayırlı olsun! Bugün dekabrniñ yigirmisi ve Qırım işğaliniñ 1027-nci künü. Studiyada Safiye Ablâyeva. Bugün programmamızda. Türkiyedeki rus elçisi öldürilüviniñ aqibetleri. Almaniyada terror eylemi yüz berdi. İsviçrede musulman merkezinde atışma yüz berdi. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ toplaşuvında işğal etilgen Qırımda insan aqlarına dair rezolütsiya qabul etildi. Ukrain leyhasına 70 devlet temsilcisi qol tuttı, 26-sı qarşı çıqtı, 77 temsilci ise bitaraf qaldı. Noyabrniñ on beşinde Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleyasınıñ üçünci komiteti çerçivesinde Ukraina tarafından teşebbüs etilgen Qırım ve Aqyardaki insan aqlarınen bağlı rezolütsiyası taqdirlendi. İlk sefer bu teşkilâtınıñ vesiqalarında Rusiye işğalci devlet olaraq tanıldı, bundan da ğayrı Qırım ve Aqyar vaqtınca işğal etilgen topraqlar kibi belgilendi. Qırım işğalci Yuqarı mahkemesi Meclis azası Emine Avamilevağa qarşı para cezasını lâğu etti. Avamilevanıñ apellâtsion şikâyetini baqıp, böyle qarar alındı. Rusiye taqiqatçıları Meclis bir qaç azasını bu sene sentâbr 22 künü ötkerilgen Meclis reis muavini İlmi Ümerovnıñ evinde dersiñ yasaq etilgen toplaşuvında iştirak etkeni içün tahminen on biñ rublege cezalamaq niyetindeler. Verhovnıy sud Respubliki Krım. Bağçasaray rayon mahkemesiniñ qararını Yuqarı mahkemesi lâğu etti. Bunıñ esas sebebi, Bağçasaray mahkemesi Rusiye qanunlarına qarşı mahkeme toplaşuvına tam şaatını, yani protokolnı teşkil etken politsiya mayorını davet etmege red etkenidir. Kiyevdeki Rusiye elçiliginiñ yanında ukrainalı Suriye vatandaşları beş kün devamında narazılıq bildireler. Olar gece-kündüz anda turıp, Rusiye ordusı Aleppodan çıqmasını talap eteler. Narazı olğanlarğa Milliy Meclis reisi Refat Çubarov de qoşuldı. Rusiye Asadqa yardımını toqtasa edi, Suriyedeki zorbalıqları çoqtan toqtar edi. Biz iç bir vaqıt terroristik areketlerini toqtatıp olamamız. Rusiye devleti hatırlamaq kerek, er şeyniñ intiqamı bar. Rusiye Suriyeden başlap toqtarmaq kerek. Vladimir Putin ve Recep Erdoğan telefon vastası ile Türkiyede Rusiye elçisiniñ öldürilüvini provokatsiya dep belgilediler. Ankarada Rusiye elçisi Andrey Karlov zemaneviy sanatlar merkezinde sergide çıqışta bulunğan vaqıtta silâlı ücümğa oğradı. Ücüm etken kişi ise politsiya hadimleri ile başlağan çatışmada atıldı. O ateş açmazdan evel Suriyede adiy insanlarğa bomba attıñız, Suriyeniñ intiqamı alınacaq, dep qıçırdı. Türkiye matbuat vastalarınıñ malümatına köre, politsiya qatilniñ beş soyunı yaqaladı, al-azırda ise daa eki kişi qıdırıla eken. Allahu Akbar! Alevi unutmayın! Suriye'yi unutmayın! Alevi unutmayın! Suriye'yi unutmayın! Beldelerimiz güvende olmadıkça sizler güvenliği tadamayacaksınız! Soverşennoye prestupleniye, eto, bezuslovno, Bu cinayet provokatsiya olğanında eminmiz. Onıñ esas maqsadı, Rusiye ve Türkiye arasında munasebetlerni bozmaqtır ve Rusiye, Türkiye, İrannıñ yardımınen Suriyedeki barışıqnı toqtamaqtır. Buna cevap bir, terrorizmge qarşı küreşini quvetleştirecemiz. Aydutlar bunı yahşı duyalar. Olayın ardından Sayın Putinle yapmış olduğumuz görüşmede bunun bir provokasyon olduğu noktasında hemfikiriz ve burada herhangi bir ihtilaf da söz konusu değildir. Ve bir soruşturmayla ilgili operasyon merkezini kendilerinin de göndereceği elemanlarla birlikte yapmanın. Çok daha isabetli olacağı ifadesini kullandılar. Rusiye, Türkiye ve İran tış işleri nazirleri Moskvada üç taraflı körüşüv ötkerdiler. Anda Türkiye akimiyeti öldürilgen Rusiye elçisiniñ adı ebediyleştirecekleri belli oldı. Ve kendisiniñ adını hem Ankarada, hem de yüreğimizde yaşatacağız. Büyükelçiliğimizin olduğu sokağın ismine de Andrey Karlov'un ismini vereceğiz, ismini değiştireceğiz. Başbakanımız dün akşam telefonda söyledi. Bundan bir qaç saat keçken soñ Ankaradaki Amerika elçiligi binasınıñ yanında silâlı kişi yaqalandı. O, binağa sürip kirmege tırıştı, lâkin politsiya hadimleri onı tutıp, silânı çekip aldılar. Türkiyedeki Amerika Qoşma Ştatlarınıñ elçihanesi ve konsullıqları belgisiz müddetke qapatılğanlar. Berlinniñ merkezinde yük maşinası bir top adamını bastı. 12 insan elâk oldı, elliden ziyade yaralandı. Şaatlarnıñ malümatlarına köre, araba bayramğa azır olğan bazarına aydap kirip, insanlarnı bastı. Yük maşinasınıñ aydavcısı, 23 yaşlı Pakistan vatandaşı, arabanı terk etip, qaçmağa tırıştı, lâkin politsiya hadimleri onı yaqaladılar. Yük maşinası anda kelip çıqtı da, doğru insanlar üzerine yürip başladı. Men o arada anda tura edim. O nasıl etip kelgenini kördim ve soñ arabaçıq qaçıp başladı. Men oq davuşını eşittim. Eki daqqadan soñ politsiya kelip yük maşinasını nazaret altında aldı. Mında yük maşinası kelgende biz mından ketip otura edik. Men ve ömür arqadaşım ögünden tamam ögünden keçti. Arabanen aramızda üç ve arqadaşımnen araba arasında beş metr bar edi. Kirişten keçip manianı urdı da keçip ketti. Şimdi vaziyet nezaret altında, amma bizim dostlarımız daa evel başından keçirilgen vaqialar öz bergende ve bu vaqialar başqa şeerlerde olğan ise, hususan yılnıñ bu künlerine kelgende pek depressiv vaziyetke tüşesiñ. Ücüm etken insan pakistanlı olğanı tasdiqlansa, bunı qabul etmek pek zor olacaq. Qaçaqlarğa yardım etken nemseler ve yardımğa muhtac olğanlar daa beter azap çekecekler. New York Post bergen malümatına köre, Berlindeki ücümi içün mesüliyetlikni öz boynuna İGİL terroristik teşkilâtı aldı. İsviçrede Tsürih şeerindeki musulman merkezinde atış yüz berdi, üç insan yaralandı. Yerli matbuat vastalarınıñ malümatına köre, ücüm etken insan qaçıp oldı. Politsiya hadimlerinen beraber İsviçre arbiyleri o din merkeziniñ yanında mahsus operatsiya teşkil ettiler. Rusiyeli İrkutsk şeerinde kimyeviy şingenlikten 54 kişi elâk oldı. Bu insanlar ucuz kimyeviy kosmetikasını paalı raqı yerine içip zeerlengendirler. Ekimlerniñ izaatına köre, daa 30 insan ağır alda bulunmaqta, İrkutskte fevqulâde vaziyet ilân etilgendir. Hastalar zeerlenüv ve ekzotoksik şok alâmetinen ağır ve atta pek ağır alda edi. Olar şiddetli terapiya ve reanimatsiya bölüklerine yatqızıldı. Er keske kerek tibbiy yardım kösterilgendir. Kiyev Milliy filarmoniyası salonında qırımlı Hristina Mihayliçenkonıñ kontserti ötkerildi. Yaş pianinocı Evard Grig ve Kiyevskiy solistı orkestrlarınen beraberlikte çıqışta bulundı. İşğal etilgen Qırımdan köçip kelgen Hristina bu sene eki ukrain ve bir halqara muzıkal yarışlarnıñ laureatı oldı. Kiyevdeki Sandıq sanat salonında Qırım sakinleri toplaşıp, Yolbaş bayramına bağışlanğan körüşüv ötkerdiler. Qırımnı terk etkenler qırımtatar tatlılıqları, çay ve qave ile sıylanıp, yarımadanıñ kelecegini muzakere ettiler. Kiyevde qırımlılarnıñ sayısı pek çoq oldı. Böyle medeniy körüşüvlerniñ emiyeti ğayet büyüktir. Men mında dostlarımnen körüşmege ve Qırım halqlarınıñ medeniyetinen tanış olmaq içün keldim. Bugün körüşip, fikirlerinen paylaşamız, semetdeşlerimiznen qonuşamız. Bu bizim soñki haberimiz edi. ATR ile oluñız, körüşmek üzre.